Lefu ke karolo ya bophelo. Bophelo ke karolo ya lefu. Ho na le ntate ya sa tswa bua wa kerekena a itseng banna le ho kae ha o etsahala ntho tse tjena. Banna re ho kae? Afrika Borwa ya tsamaya. Ha re sana bana ke dithethefatsi. Ha re sana bana ke boitshwaro bo leng teng makeisheneng le metseng ya rona. Ha re sana bana ba tsebang le ho bina difela. Ha re sana bana ba tsebang le ho rapela. Ha bayo. Banna re ho kae? Banna re ho kae? Ntate Thuso, hona le ntho ke ena e bitswang Nyaupe. Nyaupe ena e se kene haholo ka hare ho maluti a phofu. Ke ena e etsahetse lapeng la Ntate Mokoena. Kgwedinyaneng tsa ho feta mane ne re moshemane o la tjhesa ntlo ya habo, phutha ditjhaba mane ntlo ya Tshallore. Ke di-drugs. Bana ba bangata ba hlopha batswadi ba bona ka baka la botawa le di-drugs. Tsena tse bang ke a ipotsa ebile ntate ke buitse ngata di buile ntho ya bohlokwa hore then batho be bang ba di tlisa kwano ka hare ho South Africa kapa ka hare ho maluti a phofu, bana ba bona ha ba dije. Ebe ngwana wa tseba hore ho jara ngwana kgwedi tse 9 ho bolelang banna? Le a tseba hore ho jara ngwana kgwedi tse 9 ho bolelang? Ebe wa tseba hore tsatsi leo yena nganeng a hlaha hore manana o natela bophelo lefatsheng a ntsa re fela ka nako e nngwe wa bo hore Modimo nka mpa ka shwa ka baka la pain o e tholang ha o tlisa ngwana o lefatsheng. Ebe wa tseba hore bosiu nang la mmae o na tsoha a phuphuletsa a batla diteni a nyantsha mfanae banna. Wa tseba hore mmae ka nako e nngwe o na tsoha a mo pepa le bosiu a re thola mfanaka, thola. Teboho wa e tseba ntho. Mamelo o be matla. Qete sekolo ntata o teng. O maqeba ka jeno. O mehwabadi. Ke moraha ya neng a morata. Ba teng bora ngwanao ba kwena ba teng mo malomao. They will look after you. Le ske la lahla Mamello boragadi. Le shebe Mamello. Mara ke a le kopa ho tswa botebong ba pelo ya ka. Tlohelang Teboho. O iketseditse application. Ke yena self a entseng application ya ho dula toronkong. Tsamaya ngwetsi ya kwene e tsamaele mara o tlo re thuse o so o tsholo hore ha ke no phomola Mantombela ho fihlela Teboho justice e etsahala ho yena. O nkutlwisitse bohloko bophelo ba ka kaofela. Tsamaya Mokoena, tsamaya o lo phomola. Bomme emang ka maoto tloelang ho thola le ha ntse le bona ho a shiwa ka matlung. Emang le itwanele le etse bonnete ba hore tlhekefetso ya bomme le bana e ya fela.